Sidd nees häerzlech wëllkomm fir eng nei a gutt gefëllte Sendung vun adr Tëlee. An hei sinn d'Haaptiwwerschrëfte vun dëser Emissioun. An der Edisonstrooss zu Esch ginn d'Leit op d'Barrikaden. Zënter 2017 gi se vum Buergermeeschter vertréischt, ma lo misst et endlech zu enger Verkéiersberouegung an hirer Strooss kommen. En dréngend Uleies vun den Awunner, dat vun der lokaler ADR-Sektioun ënnerstëtzt gëtt. Ëmmer méi Stéit am Land kréien d'Präisdeierecht ze spieren an hunn et net einfach, fir iwwer d'Ronnen ze kommen. Och d'Baueren keimen ënnert den ëmmer méi héije Käschte fir Energie a Fuddermëttel. Fir d'Situatioun ze entschäerfen, gi sech konkret Mesurë vun der Regierung erwaart. Den 12 Mee 1987 war d'Gebuertsstonn vun der adr. Den Aktiounscomité 5 Sechstel Pensioun fir jiddwereen war lancéiert. Wéi huet alles ugefaangen a wou steet déi alternativ demokratesch Reformpartei haut? Am Interview ass de Grënnungsmember an aktuellen Éierepresident Gast Gibéryen. Dann huele mir Iech mat op déi lescht Editioun vun der Marche Blanche. Am Kader vun enger neier Serie beliichte mir wichteg Momenter vun der Lëtzebuerger Geschicht. Mir stellen Iech den neie President vun der adr Norde vir a wéi gewinnt gi mir an d'Chamber mat staarken Interventioune vun eisen Deputéierten. D'Verkéiers a Parkplazproblematik an der Minettmetropol ass bekannt an huet sech an der Lescht weider verschlëmmert. An der Escher Edisonstrooss sinn d'Awunner mëttlerweil op de Barrikaden. Dat well den CSV-Buergermeeschter Georges Mischo zënter 5 Joer wichteg Doleancen vun de Bierger ignoréiert. D'Awunner aus der betraffener Strooss halen net méi stall. Gefuerdert gëtt eng dréngend Verkéiersberouegung, méi Parkplazen an domadder och nees méi Liewensqualitéit. Säit 2017 probéiere mer hei an der Strooss eng Einbahnstrooss ze kréien oder respektiv Plazen, Querparkingen ze kréien, fir dass d'Leit hei kënnen e bëssen a Rou liewen, e bëssen den Trafic gebremst gëtt, wat aktuell net de Fall ass. Wéini ass et am schlëmmsten? Haaptsächlech géint der Owend. Wéi op dëse Fotoen ze gesinn, parken owes reegelméisseg Autoen op béide Säite vun der Wunnstrooss, obschonn datt op enger Säit e Parkverbuet besteet. Am Dag ass et dogéint esou, datt déi maximal Vitess vun 20 Kilometer an der Stonn dacks net respektéiert gëtt, eng net ongeféierlech Situatioun fir Foussgänger. Des Lescht waren do bal eng Clique vun 3 ugestouss ginn an dat war schonn haarsträubend. Den Auto huet natierlech dono nach getut an et war eng Opreegung an si hu sech bal an d'Hoer kritt, mee Gott sei Dank ass weider näischt geschitt. En plus sinn hei Leit, déi komme mat 50, 60 hei geflunn an iergendwéi gëtt eng Kéier en Kand hei iwwerrannt. Dat ass eng Strooss, ass Shared Space. Iergendwéi gëtt eng Kéier e Kand hei iwwerrannt an Ech sinn der Meenung, datt ech eise Buergermeeschter virun d'Geriit huelen, wann esou eppes passéiert. A mär sinn alleguerten hei onzefridden. Freides, Samschdeg stinn d'Autoen op zwou Säiten hei an der Strooss. Wat een och net versteet, ass, datt Leit hei scho Joeren am gaange sinn, mir hunn esouguer nach eng Petitioun zirkuléiert och hei, wou bal d'ganz Strooss hei ënnerschriwwen huet, fir datt do endlech eppes soll geschéien, eppes, eppes wat d'Situatioun entschäerft. Mär wëssen einfach eisen Hänn kee Rot méi. An ech si frou, datt d'ADR sech elo fir eis agesat huet, fir datt mer iergendwéi eng kleng Chance hunn, datt mer zu iergendengem Zil kommen. Merci. D'Escher Lokalsektioun vun der adr bleift op alle Fall um Ball a fuerdert de Schäfferot dréngend op, fir den Trafic duerch d'Edisonstrooss nach just an eng Richtung lafen ze loossen an datt dee Moment nei Parkplaze queesch amenagéiert ginn, grad ewéi just niewendrun an der Stalingradstrooss. Nee zu enger Impfflicht an Nee zum Covid-Pass, dat ass net just d'Positioun vun der adr, ma och de Motto vun der Marche Blanche. Den 13 Mee waren et ronn 600 Leit, déi am Cortège vun der Philharmonie bis op d'Plëss gaange sinn. Hei sinn eng Partie Riede gehale ginn, dorënner déi vum Jean Huss, Grënnungsmember vun déi Gréng a fréieren Deputéierten. Deen huet däitlech gemaach, datt et komplett onverantwortlech vun der Regierung ass, fir um Projet Impfflicht festzehalen, virun allem well et vill méi Fäll vun Niewewierkungen bei de Covid-Impfunge ginn, wéi déi offiziell Chifferen et weisen. Wëssenschaftlech Etüde beleeën, datt et eng héich Donkelziffer gëtt. D'adr. ass dat, wat natierlech e Problem ass, wou se net wëlle wëssen. An hirer ganzer Propagandageschicht passt dat net eran, datt et Impfniewewierkunge gëtt, datt et schwéier Impfniewewierkunge gëtt, datt de Leit no den Impfunge stierwen. An wann een do kuckt e wéineg, et si jo eng ganz Partie Leit, déi do Analyse gemaat hunn, et sinn der wierklech vill méi, déi schwéier Impfniewewierkungen hunn, an et sinn der och, déi no den Impfungen e puer Deeg dono gestuerwe sinn. A mat esou Impfstoffer wëllen se elo virufueren. Si wëlle virufueren, andeem se, amplaz Léieren ze zéien, hi wëlle goen an der WHO, der Weltgesondheetsorganisatioun, déi esou korrupt ass wéi et nëmme geet, déi zu 80 Prozent vun der Pharmaindustrie finanzéiert ass, 80 Prozent, a vu a vu sougenannte Stëftunge wéi de Bill Gates a Melinda Gates Stëftung a Rockefeller Stëftung an esou virun. An et gëtt ee et gëtt ee bekannte Sproch, deen heescht, Wes Brot ich ess, das Lied ich sing. An am Moment séngt d'WHO just d'Lidd vun deenen. Dat heescht, et gëtt just eng Léisung fir all Gesondheetsproblemer, dat ass, Impfen, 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 boosteren, boosteren an nach eng Kéier impfen. An dat wëllen se elo maachen. An se wëllen der WHO méi Méiglechkeeten a méi Macht ginn, fir iwwert d'Länner ewech, fir iwwert d'Länner ewech Décisiounen ze huelen, wou d'Länner da keen Asproochrecht méi hunn. Dat ass dat, wou se wëllen higoen. An dogéinter muss ee sech wieren. An dofir si mer hei. Mir sinn hei géint déi ganzen Impfpassgeschichten. Mir sinn hei, fir géint eng obligatoresch Impfflicht, egal fir ween, ze protestéieren. A mir wäerten eis net ginn. Mir wäerten och an den nächste Méint wäerte mer eis net ginn. Mir wäerten nach vill Saachen organiséieren, wou mer Iech invitéieren dohin ze kommen, ob et Manifestatioune sinn, ob et ëffentlech Konferenze sinn mat Experten, mat Wëssenschaftler, mat Medezinner oder mat Politologen, mat Soziologen an esou virun. Déi Saache ginn Iech bekannt ginn an den nächste Méint wäert nach munches an deem Sënn lafen. Well mir sinn der Meenung, mir sinn der Meenung, datt mir eis net ënnerkréie wäerte loossen a mir wäerten eis wieren. An ech soen hei vun dëser Plaz schonn, an ech soen hei vun dëser Plaz schonn, wa se, menger Meenung no wahrscheinlech eréischt am Hierscht, ech mengen, ech ka mech ieren, menger Meenung no wahrscheinlech eréischt am Hierscht déi Impfflicht wëllen aféieren, Ech soen hinnen elo schonn, och der Madame Tanson oder egal ween, dem Här Bëttel, ech kennen se jo alleguerten, soen hinnen elo schonn, ech wäert mech net impfe loossen, och wa se eng Impfflicht maachen. An ech wäert och keng, an ech wäert och, wann ech dann eng Sanktioun kréien, wäert ech se net bezuelen. A wann ech da viru Geriicht kommen, da ginn ech viru Geriicht an et wäert mer eng grouss Freed sinn, virun d'Geriicht ze goen, fir dann emol wéineg iwwer dat ganze Schwindel do ze schwätzen. Merci. De Bauer Guy Arendt vun Nidderfeelen mécht sech Suergen iwwert déi enorm Präisdeierecht, déi d'Produktiounskäschten an d'Lut dreift. Dobäi sinn d'Präisser fir Düngemëttel am stäerkste geklommen. D'Düngermëttel kaschte 5 mol esou vill wéi d'lescht Joer. Déi si mëttlerweil bei 100 Euro d'Ball ukomm. De Sprit fir an den Trakter kascht dat duebelt wéi d'lescht Joer. Alles muss iwwer d'Strooss gefouert ginn. Alles kascht Energie a wann dat esou viru geet, da muss de Verbraucher sech astellen, datt de verschiddene Liewensmëttel Luxusobjete ginn. Zum Beispill? Zum Beispill Fleesch. Sou datt de Bauer schonn ëmdenkt an aktiv dozou bäidroe wëll, datt zu Lëtzebuerg d'Sécherheet vun der Liewensmëttelversuergung och an Zukunft garantéiert bleift. Eis Produkter sinn héichwäerteg, De Mangel un Düngermëttel gëtt herno ee Mangel un Recolte. Et muss ee sech alt d'Fro stellen, ob een nit als Bauer et besser aner Kulturen unzebaue fir déi nächst Joren, fir d'Sécherheet vun de Liewensmëttel ze garantéieren hei an Europa. Sief et Gromperen, sief et Kabes a Kürbissen. Och wat d'Energiepräisser ugeet, huet de Bauer ëmmer mat méi Käschten ze kämpfen. Wat ass dofir déi konkret Fuerderung och Un d'Adress ebe vum Landwirtschaftsminister. De Landwirtschaftsminister muss onbedéngt nodenken, an och eise Wirtschaftsminister, fir d'Energiepräisser fir d'Leit ze deckelen. Wann d'Energiepräisser esou virulafen, da kënnen eis Leit sech geschwënn eppes net méi leeschten. De Krich an der Ukrain huet äis gewisen, wéi afhängeg datt Lëtzebuerg an och ganz Europa an esouguer d'Welt ass van Importer aus deenen zwee Länner. A mer musse mat Zäiten dergéint steieren, well soss ginn d'Liewensmëttel esou deier, datt mer se ni méi gestäipt kréien. Speziell ass dat fir eis manner bemëttelt Lekt an och mëttler Akommes, déi packen dat do ni méi. Muss een och wassen, datt d'Ukrain de gréissten Exportateur ass vu Rapsueleg an och vu Sonneblummenueleg, an dat ass, gëtt gebraucht fir d'Proteinnen, fir d'Fuddermëttel bei eise Béischten. An deem Sënn, do muss mer mat Zäit dergéint fueren. Well wa mer ze vill laang waarden, da gëtt et ze spéit an da si mer mam Aarsch hannebäi. Eng vun de Léisungen ass déi, fir d'Agrarflächen aneschters ze notze wéi bis elo. An deem Sënn huet de Jeff Engelen an der Chamber eng Motioun deponéiert. Fir och d'Dauergréngland, do wou et Sënn mécht a wou de Bauer averstanen ass a wou et och méiglech ass, et ass nit iwwerall méiglech, fir Dauergréngland däerfen ëmzeplouen, fir erëm do prioritär op d'Kären riwwer ze goen, well mer mussen d'Liewensmëttelsécherheet garantéieren. Wa mer dat nit garantéiert kréien, da gi se d'Präisser esou erop, datt déi klenge Mann se ni méi ka gestäipt kréien, an dann hu mer e Problem. An der Chamber stoung d'Zukunft vun der Sécherheet an Europa an d'Lëtzebuerger Positioun am Kader vum Ukrain-Krich am Mëttelpunkt vun enger Interpellatioun vum Fernand Kartheiser. D'Ukrain hätt e Recht fir sech ze verdeedegen, an awer wär dësen arméierte Konflikt inakzeptabel. Krichsverbriechen, egal ob vu russescher oder ukrainescher Säit, missten opgekläert an déi Responsabel viru Geriicht gestallt ginn. De Fraktiounspresident huet dann nach emol däitlech gemaach, datt sech d'ADR aktiv fir e Waffestëllstand a fir Friddensverhandlungen asetzt. Deem géintiwwer steet d'Politik vun der Regierung. Si ass aktuell leider eleng op Konfrontatioun ausgeriicht, dat ass op jidde Fall deen Androck, dee se gëtt, ouni sech vill Gedanken iwwer déi laangfristeg Konsequenzen ze maachen. Lëtzebuerg liwwert Waffen, eppes wat déi Gréng nach am Wahlkampf 2019 versprach haten, et net ze maachen. Mir maachen eis domat zu enger Mat-Krichspartei. Mir huele Sanktiounen, déi och eiser eegener Ekonomie an de Leit hei am Land kënnen a ganz héijem Mooss schueden. Mir alignéieren eis politesch komplett op eis transatlantesch Partner, déi an dësem Konflikt awer vläicht aner Interessie vertrieden ewéi eis. Wou bleiwen dann déi Ambitioune fir eng eegestänneg europäesch Baussen a Sécherheetspolitik ze entwéckelen? Beweise mir net grad elo, datt all déi Virstellunge vun enger europäescher Souveränitéit illusoresch sinn? Mir wëllen eng Trupp vu 5.000 Leit opstellen, mee d'Fro sief erlaabt, Firwat a wie géing se da wierklech kommandéieren? Wéi wär d'Verhältnis dann zu der NATO? An der Europäescher Unioun gëtt eng Politik duerchgezunn, déi vu Staaten aus dem fréiere Warschauer Pakt an enker Koordinatioun mat eisen amerikaneschen a brittesche Partner gesteiert gëtt. Hei gëllt, Och déi Länner hunn net ëmmer déi selwecht Interessien an déi selwecht Agenda ewéi mir. Här President, Et geet net duer, wéi dës Regierung et mécht, datt och mir eis an de Garde à vous stellen a riskéiere blannemännerchers mat a Richtung vun engem méi grousse Krich ze marschéieren. An der Vergaangenheet hu scho vill grouss Kricher domat ugefaang, datt een net mat Zäite gebremst a sech géint Automatisme gewiert huet. Mir brauchen Diplomatie, och speziell eng Lëtzebuerger Diplomatie. Et wor begréissenswäert, datt den Här Staatsminister probéiert huet, de Kontakt och an dëser schwiereger Situatioun mat der russescher Regierung ze halen. An deem Effort huet hien d'Ënnerstëtzung vun der adr a mir bieden hien domat net opzehalen. Lëtzebuerg huet eng historesch besser Relatioun mat Russland wéi vill aner europäesch Staaten. Esou eng Chance däerf een an der Diplomatie net aus den Aen verléieren. Lëtzebuerg soll sech kloer an den Déngscht vum Fridde stellen. Schaarf Kritik dann, datt csv reegelrecht dorobber pocht, datt d'Ukrain nach weider massiv Waffen, och vu Lëtzebuerg aus, geschéckt soll kréien. Dir sot, si kämpfe fir eis. Nee, ech wëll net, datt en anere fir eis kämpft. Här Wiseler, wann Dir mengt, dee Kampf misst gefouert ginn, da gitt dohinner a féiert en. Mee loosst net d'Ukrainer fir Iech de Kampf maachen. Gitt dohinner a kämpft a loosst net aner Leit fir Iech kämpfen, Här Wiseler. Huelt e Gewier a gitt dohinner, wann Der et wëllt maachen. Mir bleiwen an der Chamber. Hei ass d'ADR am Géigesaz zu der Regierung net der Meenung, datt d'Lëtzebuerger Sprooch ëmmer méi geschwat gëtt am Land. De Géigendeel ass de Fall. D'Situatioun ass déi, dass ee kann dervun ausgoen, wann een optimistesch ass, dass hei am Land ronn 400.000 Leit Lëtzebuergesch schwätze kënne vun de 630.000 Awunner. Dat sinn also 200.000 Leit, déi et net kënnen. Dobäi kommen dann nach eng Kéier gutt iwwer 200.000 Frontalieren, déi meeschtens och kee Lëtzebuergesch schwätzen. Dat sinn also ronn 400.000 Leit, déi sech hei um Territoire all Dag beweegen a kee Lëtzebuergesch kënnen. 400.000! Elo gëtt ëmmer dervu geschwat, datt esou vill Leit a Lëtzebuergeschcourse ginn. All Respekt fir déi, déi Lëtzebuergesch léieren, ma et sinn dach ëm déi, an et geet och net ëm 1.000 un, et sinn der ëm déi 10.000 all Joer. Vun 400.000, also knapp 2,5 Prozent. vun deenen, déi d'Sprooch net kënnen. Oder ëmgedréint, e gudde Krack iwwer 90 Prozent vun deenen, déi kee Lëtzebuergesch kënnen, ginn och net a lëtzebuergesch Coursen. An déi, déi ginn, wësse mer alleguerten, do ass et zu engem groussen Deel, fir d'Nationalitéit ze kréien. Doduerch verschwënnt Lëtzebuergesch ëmmer méi an der Aarbechtswelt, an dat och, an dat géif elo méi wäit féieren, souguer beim Staat. Duerfir weider Froen, Wéi eng Moossnamen ergräift hei d'Regierung, fir méi Leit ze erreechen a se dozou ze motivéieren, en Incentive ze maachen, fir d'Leit dozou ze bréngen, an d'Coursen ze goen? Datt de Grupp rtl iwwert de Konzessiounsvertrag vum Staat eng finanziell Hëllef vu bal 100 Milliounen Euro bis 2030 kritt, dat misst fir d'Reformpartei un d'Anhale vu wichtege Krittäre geknäppt ginn. Effektiv erfëllt rtl eng wichteg Aufgab, eng Mission de service public. An dohier ass et och wichteg, datt qualitativ héichwäerteg Programmer gewise ginn a qualitativ héichwäertegen a pluralistesche Journalismus gemaach gëtt. Dat ass d'Konterpartie vun der Finanzéierung duerch d'Allgemengheet. Deen Usproch ze respektéieren ass ëmsou méi wichteg, wéi déi Muecht, déi rtl ausüübt an ausübe kann, datt een déi net däerf ënnerschätzen. D'Medien allgemeng an de Grupp rtl am Besonneschen decidéiere finalement, wat fir eng Theme wichteg sinn, wat op der Agenda ass. Den Agenda-Setting läit an hiren Hänn. Geféierlech gëtt et da mam Framing. Wat fir een Deelaspekt vun engem Thema gëtt an de Virdergrond gestallt a wat fir een Interpretatiounsspillraum suggeréiert? An dat ass besonnesch schlëmm, wann dann alternativ Frames feelen. De Bierger verléiert d'Bewosstsäin, datt d'Berichterstattung perspektivesch ass an de Sachverhalt net am Ganzen ofdeckt. Hie kritt e Meenungsklimabad. Stinn ech mat menger, enger anerer Iddi hann um Enn alleng do? Ass meng Positioun hann um Enn moralesch verwerflech, well ech dat esou suggeréiert kréien? Wie wëllt schonn anescht sinn wéi d'Majoritéit? Wéi soe mer esou schéin zu Lëtzebuerg, Maach et wéi d'Leit, da geet et der wéi de Leit. Mir als adr hoffen, datt déi versprache Meenungsvillfalt, dee Pluralismus, déi éierlech a qualitativ héichwäerteg Berichterstattung net eidel Wierder bleiwen. An déi Hoffnung gëtt getrübt, wann een Aussoen héiert vun enger RTL-Journalistin an engem Commentaire, deen zum Beispill iwwer sozial Medie geet, dës Medie wiere geféierlech, an ech zitéieren elo wuertwiertlech, well een do ka schreiwen, wat ee wëll, ouni vun de Journalisten zenséiert ze ginn. Ech denken, do musse gewësse Leit hir Job description noliesen. Hir Aufgab ass net ze zenséieren, hir Aufgab ass ze recherchéieren, ze informéieren, mee ganz bestëmmt net Meenungen ze zenséieren. Mir hoffen also, wéi gesot, datt rtl versteet, datt e Service public net besteet fir de Bierger ze beléieren, net fir en ze erzéien a scho guer net fir seng Meenung ze manipuléieren. Mir ginn nach emol zeréck an d'Éislek a stellen Iech den neie President vun der adr Norde vir. Dee mécht sech Suergen doriwwer, datt d'Gesondheetsversuergung vun den Awunner vun Doerwen ëmmer méi ze wënschen iwwreg léisst. De Michel Lemaire huet rezent de Presidenteposte vu sengem laangjärege Virgänger, dem Norddeputéierte Jeff Engelen, iwwerholl. Datt d'Maternité zu Ettelbréck wéinst Manktem u medezineschem Personal e puer Méint laang zougemaach ginn ass, weist senger Meenung no, datt d'Leit aus dem Éislek alt nees eng Kéier benodeelegt gi sinn. D'Noriicht, dass d'Maternité zougemaach gëtt, déi koum effektiv fir vill Läit iwwerraschend. Mee wa mir eis Gesondheetspolitik vun de leschte Joren, ech géif bal soe Joerzéngten ukucken, war et net esou iwwerraschend, well deen heie Problem, elo spezifesch fir d'Ettelbrécker Maternité, dee war scho virun Jore gewosst. A mir wëssen, dass strictement näischt ënnerholl gouf. A wësst Der, déi ganz Diskussioun ëm d'Zoumaache vun der Maternité, do ass och eng gewëss Heuchlerei dobäi. Mir hu Politiker, déi zum Beispill, déi sech an enger parlamentarescher. Fro ganz iwwerrascht gewisen hunn, dass d'Maternité zougeet. Dobäi setzen déi selwecht Politiker am Verwaltungsrot vum Spidol an hunn déi Decisioun souguer mat gedroen. An ech mengen, wenn een einfach elo emol allgemeng kuckt iwwer dat lescht Joerzéngt, soen ech elo emol, d'Gesondheetsversuergung am Norden, da muss een einfach ganz kloer soen, dass sech déi verschlechtert huet. Ech ginn e Beispill, 2012 ass zum Beispill d'Wëlzer Maternité zougemaach ginn. Dat war eng Maternité, déi en exzellente Ruff hat, wou deelweis Läit aus dem Ausland komm sinn, fir do ze accouchéieren. Déi hätt missen zouman. Ëmmer méi Servicer si vum Wëlzer Spidol an d'Ettelbrécker Spidol iwwergaang. An do muss een einfach soen, ech menge wenn ee lo vu Klierf ass, da muss ee bedenken, soss sinn d'Läit vu Klierf op Wolz gaang fir ze accouchéieren, dann vu Klierf op Ettelbréck a lo mussen se vu Klierf an d'Stad goen. Dat ass einfach eng Situatioun, déi net gutt ass an déi einfach och där Politik, déi mer an de leschte Joren haten, ze verschëlden ass. Dat muss ee ganz kloer soen. D'Regierung huet et och verpasst, fir d'Spidolsgesetz der demographescher Realitéit am Land unzepassen. Den Haaptproblem bäi deem Spidolsgesetz ass, dass dës Regierung einfach béid Aen fest zoumécht, wenn et ëm d'Wuesstemsdebatt geet. Mir hunn en demographesche Rekordwuesstem an op der anerer Säit hu mer e Spidolsgesetz gestëmmt, wat e gesetzleche Kader setzt, deen einfach vëlleg onzoureechend ass fir déi Erausfuerderungen, mat deene mer konfrontéiert sinn. Mir hunn zum Beispill bäi de Spideeler hu mer ënnerschiddlech Zorte vu Better. Mir hu Laangzäitbetter, mir hunn Akutbetter. An déi Zuel vun de Better ass an deem Spidolsgesetz an engem lächerlech gerénge Mooss an d'Luucht gesat ginn. Aner Better si souguer nach ofgebaut ginn. Ech mengen, dat kann et einfach net sinn, dass mer op der enger Säit wëssen, dass mer konfrontéiert sinn mat Zuele wou all Joer bis zu 13.000 nei Residenten hunn, an op der anerer Säit gëtt strictement näischt gemaach am Spidolswieden, fir d'Infrastrukturen auszebauen. An am nämmlechten Otemzuch wëll ech do soen, dass d'ADR am nämmlechten Otemzuch, wéi gesot, eng Gesetzespropositioun an der Chamber déposéiert hunn, wou mer all déi Problemer Fall fir Fall opgelëscht hunn, wou mer gesot hunn, mir brauche méi Infrastruktur, mir brauche méi Personal a mir musse virun allem d'Better massiv an d'Luucht setzen, wa mer domadder konfrontéiert sinn. An do muss ech einfach soen, vun all deene Proposen, déi mir als adr gemaach hunn, déi mer och an der Chamber déposéiert hunn, ass strictement näischt zréckbehale ginn. Dat weist einfach, wéi komplett berodungsresistent och an deem Fall d'Regierung einfach ass. Den 12 Mee huet d'ADR hiren 35. Gebuertsdag gefeiert. A fir dee Gebuertsdag ze kommentéieren, begréissen ech elo den Éierepresident Gast Gibéryen. Wéi ass d'ADR iwwerhaapt deemools entstanen? Hues du dat iwwerhaapt nach ëmmer esou gutt am Kapp, Gast, wéi dat deemools gaangen ass? Et war jo net geplangt, fir eng Partei ze grënnen. Jo, ech mengen, esou eppes vergësst een ni am Liewen. Ech géif mengen, dat war a mengem ganze gewerkschaftlechen a politesche Liewe war dat am Fong Déi gréissten Aktioun, déi ugehalen huet och, déi ech a mengem Liewe gemeet hunn, an zwar war et am Fong an de siwwenzeger an den achtzeger Joren, ass am Fong déi gewerkschaftlech Ëmstrukturéierung komm. Fréier hate mer reng Aarbechtergewerkschaften a Privatbeamten, de LAF, den LCGB an déi Gewerkschaft, wou ech hierkomm, den Handwierkerverband, dat waren Aarbechtergewerkschaften. An derniewent hate mer d'FEP an d'ALEBA, wat zwou reng Privatbeamtegewerkschafte sinn. A mat der Grënnung vum OGBL ass et am Fong vun deenen typische Gewerkschaften op d'Salariatsgewerkschaft iwwergaangen, wou dann eben Aarbechter, Beamten, Fonctionnairen, alles an enger Gewerkschaft war. Den LCGB huet sech och ëmstrukturéiert op eng Salariatsgewerkschaft an den Handwierkerverband, den NHV, ass op den NGL iwwergaangen, och eng Salariatsgewerkschaft. Mee ech hunn awer festgestallt, datt deemools zwee grouss Bléck entstanen sinn, dat war OGBL an 't war LCGB, an datt een do als eenzel kleng Gewerkschaft dertëschent net kinnt eng Zukunft gesinn. An dofir war d'Idee fir ze soen, ma da ka mer maachen aus deene Gewerkschaften, déi elo nach do sinn, dat war dann eben den NGL, et war de Rescht-FEP an et war d'Aleba, fir do eng Confederatioun ze maache vun deenen dräi Gewerkschaften, en drëtten neutrale, politesch neutrale Block. An dat war och esou tëschent deenen dräi Gewerkschaften. Vun der FEP war nach de René Maerten President a vun der Aleba war et den Eugène Storck. A mir waren eis eens, datt mer dat géife maachen. Mir hu gesot, mir mussen awer eppes maache fir eise Memberen ze weisen, datt mer och eppes zesumme fäerdeg bréngen. An do ass déi Idee entstanen, well doriwwer jo scho politesch 10 Joere geschwat ginn ass mat där Rentenongerechtegkeet tëschent privaten an ëffentlechem Sektor. Do ass gesot, ma da komm mer maachen eppes. Fir déi Rentegerechtegkeet. An do ass déi Idee komm, Fënnefsechstel Pensioun fir jiddereen. Den Aktiounscomité, Nee, nach net den Aktiounscomité. Dat ass awer kuerz dono komm. Dat ass eréischt dono komm. An do huet den Eugène, dat ass de spréngende Punkt, do huet den Eugène Storck, dat war de President vun der Aleba, deen huet de Communiqué geschriwwen. An driwwer stung Aleba, FEP, NGL. An déi 3 Gewerkschaften hätte sollten ënnerschreiwen. Dat ass hënn an hier gaangen an hënn an hier gaangen. An de René Merten hat allkes eng aner Ursaach fir net ze ënnerschreiwen. An zum Schluss sot en, Nee, mir als FEP, mir ënnerschreiwen awer net. An du sot den Eugène Storch, Jo, da kënne mir och net ënnerschreiwen, well mir hunn iwwert d'FEP d'national Representativitéit fir am Finanzsektor ze négociéieren. An du ware mir nach eleng. An du hu mir dann einfach de Communiqué, dee vun der Aleba geschriwwen war, hu mir ënner NGL erausginn. An dorobber war eng immens Resonanz, wat ech ni erlieft hunn. Ech hunn, dat do hunn ech dat net gesinn, datt esou vill Leit op ee Communiqué reagéieren. An du hunn ech gesot, ma da komm mer maache mer einfach en Opruff a mer ruffe elo emol Leit zesummen, wat mer do géife maachen. An do si Leit vun alle Bore komm, souguer den LCGB war deemools am Konvikt derbäi. Et ware Privatleit, et waren awer och Associatioune wéi den FLB, wéi de Rentner an Invalideverband, déi alleguer komm sinn. An du, ma da komm mer grënne mol en Aktiounscomité Fënnefsechstel Pensioun. An do huet déi hire Laf geholl. Mir hunn eng Petitioun gemeet, mir hunn eng Manifestatioun gemeet, mir si bei d'Parteie gaangen, mir si bei d'Regierung gaangen. An du koum deen Zäitpunkt, wou mir gesot hunn, wa lo näischt geschitt, da gi mer als Aktiounscomité an d'Wahlen. An dunn huet d'Regierung a leschter Minutt decidéiert, d'Pensiounen am Privatsektor niewent dem Ajustement 5 Prozent zousätzlech ze argumentéieren, fir eis roueg ze kréien. Awer se hat an d'Gesetz geschriwwen, déi 5 Prozent, dat wier nëmmen eng Avance, a bei den 5 nächsten Ajustementer misst erëm allkes ee Prozent ofgezuelt ginn. Dat heescht, déi waren nëmmen e Virschoss, awer net definitiv. An du hu mer gesot, dee Geck loosse mer net mat eis maachen, lo gi mer an d'Wahlen. An du ass och direkt no de Wahlen e Gesetz komm, datt déi 5 Prozent definitiv war. Mee dat war du schonn eisen éischte politeschen Erfolleg an der Chamber. Voilà, vun 1989 un waars du och direkt virbäi an der Chamber als Deputéierten. Wann s du elo haut zeréckkucks, du has jo elo eng laang politesch Karriär an der Chamber, all Mënsch kennt dech nach am Land, a wat war wierklech enke däi gréisste Succès zesumme mat der adr? Bon, ech géif mengen, dat war eisen éischte Punkt, Rentegerechtegkeet. Ech mengen, et muss ee wëssen, datt Joerzéngten dee Sujet ëmmer diskutéiert ginn ass, mä et war keng Partei do, déi de Courage hat, fir dat unzetrieden. A mir haten dann eben deemools am Aktiounscomité Fënnefsechstel dee Courage. Et muss een och soen, datt déi Zäit d'Situatioun ganz gespaant war tëschent dem Privatsektor an ëffentleche Sektor, well den öffentleche Sektor net zu Onrecht och e Risiko dra gesinn huet, datt si kinnt eppes an deem ganzen Entwécklung do verléieren. Do ass décke Buttik gewiescht, kann e roueg soen. Dee war esouguer an de Famillen, tëschent Privatsektor an öffentleche Sektor war Sträit. Mee eis Idee fir déi Rentegerechtegkeet duerchzesetzen, dat ass eise gréissten Erfolleg, well den Éischte Januar 1999, dat ass de Stéchdatum, dat war also 10 Joer nodeem mer an der Chamber waren, war déi Rentegerechtegkeet hei zu Lëtzebuerg Realitéit. Dat heescht, vum éischte Januar 1999 un hu mer nëmme méi ee Rentesystem am Land an jidderee bezilt déi selwecht Cotisatioun, jidderee kritt de selwechten Ajustement a jidderee kritt seng Pensioun d'selwecht berechent opgrond vun den abezuelte Cotisatiounen. Just déi Fonctionnairen, déi virun dem éischte Januar 99 beim Staat oder bei de Gemengen oder assimiléierte Secteure war, déi hunn Iwwergangsbestëmmunge kritt iwwer 25 Joer, wou déi 5 Sechstel, déi 83,3 Prozent degressiv erofginn. Mee alleguer déi, déi nom éischte Januar 99 an d'Fonction publique erakomm sinn, sinn an deem selwechte Rentesystem wéi am Privatsektor. An do derbäi muss ee wëssen, datt och an deem ganzen Zäitraum d'Renten aus dem Privatsektor massiv gehéicht si ginn. Ech denken och virun allem drun bei de Baueren, déi du mol eng Pensioun kritt hunn, wou all Bauer haut nach weess, datt se der adr dat ze verdanken hunn, och d'Bauerefraen, datt do wierklech Pensioune geschollt si ginn. An ech géif mengen, dat war de gréissten Erfolleg, dee mer haten, datt mer eis Idee bannent 10 Joer integral duerchgesat hunn. Natierlech war dat och e grousse Succès. Nach just kuerz elo um Schluss, Wou steet d'ADR haut? Bon, wann een elo esou kuckt, d'ADR kënnt am Moment och ganz gutt un dobaussen bei de Leit, well se sech och traut, aner Meenungen ze soen an de Fanger an d'Wonn ze leeën. Jo, ech géif mengen, d'Geschicht vun der adr, déi ass am Ufank 3 Wahlen. eropgaangen, 4, 5, 7 Deputéierten, do ass se erofgaangen. D'lescht Wale si hu mer erëm ugefaangen eropzegoen an ech si ganz optimistesch fir déi nächst Walen, well eis Ekipp, déi elo do steet mat all deene Leit ronderëm, déi mécht eng formidabel gutt Aarbecht. An et ass ëmmer gesot ginn, wann de Gast ophält, da geet d'ADR d'Baach erof. Nee, ech mengen, et war vläicht gutt, datt ech mat Zäiten opgehalen hunn, datt déi Ekipp och 3 Joer Zäit huet virun de Wale fir sech anzeschaffen. Ech kann nëmme mat enger onheemlecher Satisfaktioun feststellen, wéi de Fernand Kartheiser, de Fred Keup, de Jeff Engelen, de Roy Reding an déi ganz Ekipp an eiser Partei ronderëm matschafft. Dat ass formidabel. Si maachen eng gutt Aarbecht a wa si esou weiderschaffe bis bäi déi nächst Wahlen, ass et mer guer net Angscht. An et muss een och wëssen, si stellen haut nach déi eenzeg Partei an der Chamber duer, déi och dat seet, wat déi aner Parteien net soen a sech net trauen. A si als adr gi mir haut alle Leit eng Stëmm, och déi Leit, mat deene mer net averstanen sinn. Mir sinn eben der Meenung, datt an engem demokratesche Staat, an enger pluralistescher Gesellschaft et net ka sinn, datt jidderee muss dat selwecht nozielen, wat iergendwéi vun enger Rei vu Leit entwéckelt oder an d'Welt gesat gëtt, mee datt ee sech muss mat engem kritesche Geescht mat allen Themen auserner an da muss all Mënsch och d'Recht hu kënnen seng Meenung ze soen. An dat hu mir jo och an der Pandemie ganz däitlech ënnerstrach, wou mir gesot hunn, mir si fir eng Impfung, mee mir verstinn a mir ënnerstëtzen awer och deene Leit hir Meenung, déi géint eng Flichtimpfung sinn. An ech mengen, déi Roll gesi vill Leit, datt d'ADR net nëmmen an dem Kader vun der Pandemie, mee a villen Themen einfach eng aner Meenung och mat an d'Diskussioun erabréngt, wat enorm wichteg an enger Demokratie ass. An nach eppes, wat ech wëll soen, wat ech immens vill Satisfaktioun feststellen zum Schluss, dat ass, wéi mer als Fënnefsechstel gegrënnt si ginn. Do si mer haaptsächlech vun eelere Leit, déi an der Pensioun waren oder déi schonn e Bléck op d'Pensioun geworf hunn, ënnerstëtzt ginn. Mer hate keng Jugend ënnert eis. Mee wann ech haut kucken, wéi d'Jugend bei eis an d'Partei kënn, da soen ech, da si mer um richtege Wee a mer hunn et fäerdeg bruet, vun enger echter fréierer renger Rentnerpartei, déi just ee Sujet hat, haut zu enger wierklech enger Vollekspartei ginn, wou een all politesch Meenungen dran erëmfennt, mee déi awer eng kloer Linn huet, eng kloer Ideologie vertrëtt an déi domadde, mengen ech, wa se op deem Wee bleift, ka mat Hoffnung a ganz positiv an d'Zukunft kucken. Moien, mäin Numm ass Maximilian Voroschilo an ech si President vun der Adrenalin, der jonker adr. Als Jugendpartei setze mir eis virun allem fir eng opgeschlossent Jugend an. Mir wëlle méi Individualitéit a manner ideologesche Kollektivismus, dee sech virun allem ëmmer méi verbreet, sief et an de Schoulen oder souguer op der Aarbechtsplaz. Mir sinn déi Responsabel, jiddweree géigeniwwer jiddwerengem. Mir ënnerstëtze Leit, déi gären u sech selwer schaffen, sech opbaue wëllen a virun allem sech verbessere wëllen. Mir sti fir Sécherheet a Fräiheet, sou datt ee sech och als Jonke samsdes um 3 Auer moies hei an der Stad nach ëmmer sécher fillt. Fir eng kultivéiert, individuell an zukunftsorientéiert Jugend. Falls du dech fir Politik interesséiers an eis Uleies och dengen entspriechen, da gëff och du Member bei eis op adr.lu. Mam Ukrain-Konflikt ass d'Gefor vun engem gréissere Krich leider nees zeréck um europäesche Kontinent. Mir maachen e klenge Réckbléck an d'Geschicht, wéi eist Land uganks September 1939 an den Zweete Weltkrich mat eragezu gouf. Hei waren d'Awunner aus dem Dräilännereck ronderëm Schengen déi éischt, déi d'Krichshandlungen direkt ze spiere kruten. Ech proposéieren Iech dofir en Ausschnëtt vun engem Documentaire aus den 1980er Jore vum René Flammang. De fënnefte September, mëttes um 3 Auer, ass Schengen déi éischt lëtzebuergesch Uertschaft, déi wéinst de Kämpf zwësche Frankräich an Däitschland evakuéiert gëtt. De 15 September 1939, kuerz no 9 Auer, ass déi Schengener Bréck gesprengt ginn vun däitsche Pionéier. Et war eng gewaltig Detonatioun, déi een am ganze Museldall héieren huet. An wéi duerch e Wonner sinn nuren zwee Leit duerch d'Steng, déi eriwwer geflu sinn, blesséiert ginn. Mee de Materialschued zu Schengen selwer, dee war ganz bedeitend. Ech féieren dës Sprengung drop zréck, dass den Dag virdrun, de 14 September, d'Fransousen e massiven Ugrëff op Pärel virgeholl hunn. Se sinn deemools mat Panzer, hunn zäitweileg hunn 8 Stéck a Betrib gesinn. An se hate schwéier Artillerie, hu se dobei agesat, déi a Pärel ageschloe sinn, déi Granaten. Et war eng eng massiv Schéisserei an et huet een iwwerall déi Aschléi, wou mer hei stinn, a Pärel gesinn, déi Champignons, déi an d'Lut gaange sinn. An dorobberhin hu mir du Uerder krut, elo als Douanieren ons op Remerschen zeréckzezéien. Loosse mer hoffen, datt den Ukrain-Krich net eskaléiert an datt op diplomateschem Wee nach eng Léisung ka fonnt ginn. Mir hei vun adr Tëlee soen Iech Merci, datt Dir erëm mat derbäi waart. Dir kënnt eis um Doc an op Apart TV kucken. Denkt och drun, fir Iech reegelméisseg op eiser Internet an op eiser Facebook-Säit ze informéieren. Bleift gesond, Äddi.